ba maluk telespetadores Televizaun GMN. Hasoru malu fali ho Saturnina Fernandes iha programa Sabora Timor. Telespetadores, kleur ita la hasoru malu. Ohin, ha'u hakarak konvida ita-boot sira atu akompaña fila fali Sabora Timor ho menu ne'ebé mak ita-boot sira hein hela. Menu ohin nian, ha'u sei utiliza batar nurak dala ida tan, maibé ho menu ne'ebé diferente. Menu ohin, ha'u sei halo batar kukus ho mollu gostu. Atu hatene liu mollu ne'e la'o oinsá, ita haree hamutuk prosesu no mós ingrediente sira ne'ebé mak ha'u sei utiliza iha ha'u-nia menu ida-ne'e. Di'ak telespetadores, hanesan baibain ita-boot sira kuriozu atu hatene ingrediente saida mak uza iha menu ida-ne'e, ha'u sei bá hatudu ka aprezenta ba ita-boot sira menu ida por ida. Di'ak, atu halo menu batar kukus, ita sei utiliza batar nurak, ita-nia batar nurak lokál, atu onestu de'it katak batar nurak ida-ne'e, ba dala ida-ne'e ha'u foti husi Loes, batar nurak Loes nian. Iha ne'e iha kór rua, iha batar nurak kór mutin, iha ita-nia oin iha ne'e kór mutin, no mós iha kór kinur. So, ha'u uza kór rua, tanba orsida iha menu ida-ne'e ita sei haree kór ne'ebé mak, iha kór rua ne'ebé ita halo hanesan, ema bolu karik dehan lapisan, ne'e ka? Tuirmai ita sei utiliza mós temperu sira ne'ebé mak atu halo gostu ita-nia batar kukus. Ita sei uza masin, masin ita-nian, masin Timor. Iha mós pimenta, pimenta uut. No halo gostu, ita sei uza masin-midar uitoan. Ida-ne'e ba menu batar kukus. Ninia mollu, depois ami sei aprezenta fila fali ba ita-boot sira. Agora ba dala uluk, ita sei haree uluk lai prosesu halo batar kukus. Di'ak telespetadores, hafoin de aprezenta tiha ingredientes ida por ida ba ita-boot sira, klaru katak hein hela nia prosesu atu halo batar kukus. Batar kukus ita hotu hatene, maibé buat ne'ebé ami atu halo iha ne'e, hanesan, ninia be maneira hanesan, maibé orsida rezultadu ha'u hatene katak diferente ho buat ne'ebé ami ita-boot sira halo. Di'ak telespetadores, agora ha'u hahú ho nia prosesu. Batar nurak ne'ebé mak ohin ha'u aprezenta katak husi Loes, ha'u hasai tiha nia kulit, depois ha'u lori tudik, ha'u ko'a tun, hafoin ha'u blender. Bele mós se ita la iha blender, iha karik iha área remotas ruma ne'ebé mak loos duni seidauk bele hetan ekipamentu eletróniku ida-ne'e, ita bele uza lesun, ita bele fahe de'it. Maibé ninia diferente mak fahe iha lesun ladún rahun hanesan mós uza ekipamentus ne'ebé mak ita bolu blender. Entaun iha ne'e ami uza blender, ami blender tiha, bainhira depois de ami bihu hotu, ami blender. Tanba ne'e batar nurak ita blender la presiza tau bee. Blender tiha hotu, agora ita kahur hamutuk ho ingredientes sira seluk. Telespetadores, ohin iha aprezenta ingredientes, kuaze haluha iha ha'u-nia oin, maibé ha'u kontente liu atu hasoru ita-boot sira, entaun to'o la temi, maibé agora ha'u hakarak fó-hatene mós, ita sei utiliza mós mantolu, no mós trigu uitoan. Atu bele haforsa ka halo metin liután, bainhira ita-nia produtu ne'e orsida hasai husi kukusan mai. Entaun di'ak, agora ita hahú nia prosesu. Ami sei halo prosesu dala rua, tanba ida-ne'e presiza etapas. Entaun primeiru ami sei halo kór kinur. Iha kór kinur rua, maibé kór kinur ida ne'ebé mak hanesan atu ba laranja uitoan. Oke. Ita sei kahur ho mantolu ida. Sei tau masin. Mais ou menus, se ita uza kanuru xá nian, 1 a 4. So, bele dehan seperempat hanesan ne'e. Depois, pimenta uitoan, hanesan mós ho masin, i masin-midar uitoan. Ita sei kahur hanesan ne'e, depois ita aumenta ho trigu kanuru ida. Batar ba kór ida-ne'e, ohin ami bihu husi batar nurak ne'e, folin rua. Agora ita uza trigu. Kada reseita ida, ita uza trigu kanuru ida. Di'ak telespetadores, ita-nia masa hanesan ne'e. Agora ha'u presiza forma iha formas ne'ebé mak ita uza atu kukus. Iha ne'e ha'u uza formas redonda, kabuar. Ne'ebé ninia diámetru mais ou menus 15 karik. Tanba se 20 boot loos ida-ne'e, tanba orsida ha'u tau uluk ida por ida. Agora ita-nia be formas ida-ne'e ita presiza tau manteiga uitoan para orsida wainhira hasai fasil. Oke, mais ou menus hanesan ne'e, hanesan baibain ita halo dosi seluk. Manteiga nia funsaun para atu ajuda orsida wainhira hasai fasil, la belit. Oke. Agora ita prepara. Hodi hein hela ita kahur masa sira-ne'e, ha'u hakarak atu prepara kedas ita-nia sanan kukus para wainhira masa sira-ne'e prontu hotu, bee mós, pelumenus nia manas boot ne'ebé mak suar komesa sai. Depois wainhira nakali ona prosesu kukus bele la'o nafatin. Agora ha'u tau uluk ida masa primeiru. Ita presiza halo tetuk tiha. Telespetadores, ita hatama iha sanan kukus mais ou menus minutu 5 para atu manas ne'e bele narsa, bele ajuda nia halo maran uitoan para depois masa tuirmai labele borus maibé mantein de'it iha leten. Maibé tanba batar ne'e baibain nia belit, entaun ha'u hein katak lapisan ne'ebé ita halo bele haree hetan. Entaun agora ita bele tau ba iha sanan, tanba ha'u haree hanesan bee komesa, ya, komesa manas ona, imi haree suar komesa sai ona, ita bele tau. Hein ita-nia primeiru be narsa ne'e, lapisan ne'e bele maran, ita bele prepara fali ida ne'ebé tuirmai kór mutin. Ne'e ka telespetadores? Entaun prosesu hanesan nafatin, ne'ebé ita-boot sira bele akompaña nafatin. Agora ami bá halo ida segundu. Di'ak telespetadores, agora ita halo kór mutin, ne'ebé iha ne'e, batar nurak mutin ne'ebé maka ita blender ona, hanesan ohin ha'u hatete. Agora ita tau, hanesan mós ohin primeiru. Ya. Nafatin, mantol ne'ebé ita uza ne'e buka ida be ki'ik, labele boot liu. Atu haree ninia be narsa, ninia kuantidade ne'e bele han malu. Batar kada reseita ida-ida ne'e iha 100 gramas. Oke, keta haluha temperu sira, asin, pimenta, no masin-midar. Kuaze nia kuantidade hanesan. Ita haree took ida ne'ebé iha ahi leten. Oke, nia maran ona, agora ita bele hatún lai para ita bele aumenta. Di'ak, ita halo tetuk, halo rata tiha, halo kabeer tiha. Hanesan ohin primeiru, bele hatuur fila fali. Ya. Tanba ne'e batar nurak, entaun ladún toos ida. Nia mamar uitoan i prosesu lalais. Agora tuirmai ita kahur tan ida ne'ebé datoluk nian, kór kinur mós. Para depois orsida ita bele hetan iha mezmu kór rua maibé iha ne'ebá ita bele haree lapisan tolu. Oke. Entaun, hodi hein hela ha'u prepara lai be fatin atu bele kahur tan. Keta hasees an. Bele akompaña lai ami-nia publisidade tuirmai. Di'ak telespetadores, mai fali iha pasu datoluk, sei iha kór ida tan ne'ebé mak ita prepara atu bele kompleta tan ba dala rua ne'ebé mak ohin ita hatudu hanesan nakukus. Nia prosesu hanesan, maibé ita hakarak halo etapa por etapa, atu bele haree ninia be, saida, ninia kór ne'ebé mak ita halo hanesan lapisan sira-ne'e. Oke, ita haluha temperu sira, no mós trigu kanuru isin ida. Di'ak, masak kahur ona, agora ita bele haree ida ne'ebé iha ahi leten, para depois bele kompleta. Bele, agora tenke hasai tan fali, bele taka ahi lai. Agora ita tau fali. Tanba etapa dala tolu ita halo hotu ona, entaun ikus liu ne'e ita husik nia para kukus kleur, i para nia bele tasak didi'ak. Di'ak telespetadores, hodi hein hela ita-nia batar kukus tasak, ohin ha'u aprezenta ba ita-boot sira katak ita sei oferese hamutuk ho mollu gostu. Mollu gostu ne'e oinsá? Entaun, mai ita akompaña atu halo mollu gostu, maibé hanesan baibain, sempre tenke hatene uluk lai ingredientes ne'ebé mak ita sei utiliza. Agora ha'u hakarak atu hatudu ba ita-boot sira ingredientes ne'ebé mak halo no utiliza ba mollu gostu. Iha ne'e ita sei uza na'an karau, na'an karau isin ne'ebé mak ita dulas tiha halo rahun. Iha mós malaguetas, ai-manas ne'e. Depois ita sei uza mós cenoura. Cenoura ida-ne'e orsida ita sei rala ka ita sei koi de'it. Iha salsa tahan. Salsa tahan, ne'e fresku hotu, ne'e lokál hotu. Iha mós liis tahan. Liis boot, ema bolu Bombay. Depois iha liis mean, ida ne'ebé lokál, ki'ikoan. Depois ita sei halo midar ho masin no pimenta i masin-midar uitoan. Atu hatene nia prosesu, agora tenke haree prosesu ida por ida. Di'ak telespetadores, tanba na'an ne'e rahun nanis kedas ona, entaun agora ha'u hakarak atu prepara uluk lai, hanesan salsa tahan ho liis tahan sira-ne'e, ha'u ko'a prontu hotu lai mak ita haree nia prosesu oinsá te'in. Di'ak, entaun ita bele ko'a, bele akompaña hamutuk. Ne'e ohin liis tahan iha hun rua, ita bele uza hotu tanba bainhira liis tahan sira-ne'e liis, kuandu ita uza barak, hahán ne'e simples maibé gostu no morin kapás. Tan ne'e mak ha'u uza hun rua iha ne'e. Na'an ne'ebé mak uza iha ne'e, na'an karau isin ne'ebé dulas, ninia kuantidade 200 gramas. Ita bele empresta lian karik dehan 200 gram. Oke. Agora ita ko'a salsa. Maibé telespetadores, keta haluha katak bainhira ita te'in, ingredientes hotu ne'ebé mak ita utiliza, inísiu ita tenke fase hotu kedas. Mantein ijiene, atu hahán sira ne'ebé mak ita halo, maske simples, maibé sabór di'ak, no mós fó saúde di'ak ba ita-nia maluk sira, liuliu ba ita-nia família ne'ebé mak ita prepara. Tanba liis boot ne'e boot liu, ha'u uza metade de'it, tanba ita-nia na'an 200 gramas de'it. Oke, agora senoura ita rala, ita koi de'it, ne'e ka? Ita presiza, oke, prepara. Ita utiliza ida de'it, maske ita iha rua. Ita bele uza raladór ne'ebé hanesan ne'e, keiju nian, ou ida ne'ebé nuu, baibain ita uza hodi koi nuu mós bele. Oke, senoura, depois ai-manas. Ita utiliza rua de'it, ne'e? Tanba dala ruma manas demais, ladún di'ak. Maske malaguetas, mas malaguetas mós às vezes be nia manas. Apalagi tasak ona hanesan ne'e nia manas. Oke, ikus liu liis, para depois komesa fila. Oke. Loos ona telespetadores, ita prepara hotu ona, agora ita komesa halo nia mollu. Agora ita halo mollu. Hanesan baibain, iha ha'u-nia menu hotu-hotu, atu halo liuliu hahán sira ne'ebé mak uza mina, ita uza mina kanuru isin-rua de'it. Oke. Liis morin ona ita bele tau na'an. Ita husik na'an to'o namlaik, hafoin mak ita tau mollu tomate. Hanesan ita-boot sira haree, agora na'an komesa namlaik ona, nia muda kór. Husi kór mean ne'ebé mak raan, agora kór hanesan tasak, kór coklat ona. Ita bele tau tomate. Mollu tomate. Agora ita tau sasán sira seluk, senoura, tuirmai, liis boot. Ikus liu liis tahan ho salsa bele tun hotu. Hafoin mak ita husik para atu nia nakali to'o grosu, ou ita bele simmering neineik. Di'ak, ita bele taka lai para nia nakali, nia tanba nia mollu. Baibain ema halo mollu ne'e presiza tempu neineik. I ita bolu iha ninia téknika be te'in nian ne'e, ita bolu simmering. Para neineik, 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 nia grosu i nia fó sabór di'ak. Tan ne'e agora ita-nia mós ita taka lai, husik ahi neineik para nia bele grosu. Oke. Di'ak telespetadores, hodi hein hela mollu nakali para tasak, para grosu, i depois hein hela ita-nia batakus bele tasak di'ak. Keta hasees an, ne'ebé akompaña lai ami-nia publisidade tuirmai. Oke, di'ak telespetadores, Hafoin liu tiha minutu balu, ita husik ita-nia mollu ne'e be nasa nakali para tasak, para grosu, i batar kukus mós be tasak. Entaun, ha'u haree katak batar kukus ninia oras sufisiente ona, entaun ita haree se nia tasak ona ita hasai para husik nia malirin uitoan mak ita bele hasai tanba bainhira kuandu batar sei manas-manas mak ita ko'a ka ita hasai, nia belit uitoan. Tan ne'e mak ita presiza saida. Mai ha'u hanoin batar tasak ona, entaun ita haree hamutuk took, di'ak tasak ona. Oke, ha'u hasai para ita haree. Oh, nia tasak ona. Tanba ne'e batar nurak lalais de'it maluk sira, telespetadores. Ne'e ita haree took. Ohin iha kór tolu, maibé iha leten liu kór kinur. Ida-ne'e tasak ona, ita-boot sira bele akompaña ba. Agora hodi hein hela nia malirin, ha'u hakarak atu ita hamidar tiha lai mollu ne'ebé mak iha, tanba ohin seidauk tempera. Oke. Ita presiza de'it masin, pimenta no mós masin-midar uitoan. Masin ha'u tau kanuru xá nian isin-ida. Keta halo nia meer liu. Se la to'o ita bele kompleta iha meza leten, tanba kondimentus ita sempre prepara iha meza. Maibé bainhira meer liu, ema sei la han tan. Oke. Hanesan hotu, kanuru isin-ida. Oke, telespetadores, normalmente ita te'in iha dapur, ou iha ita ne'ebé mak relasaun ho te'in, molok atu hatudu ita-nia rezultadu, klaru katak ita tenke hatene sabór ne'e di'ak ka lae. Tanba ne'e mak ha'u hakarak atu koko took lai, masin pas ona ka lae, ou masin menus ladún problema tanba bele kompleta iha meza. Maibé bainhira meer, ida-ne'e mak ha'u tau. Tan ne'e presiza koko lai. Atu ita bele konfidénsia ho ita-nia an, bele oferese ba kliente, ba família, ka lae. Uitoan tan. Maske ohin ha'u dehan bele kompleta iha meza, ho kondimentus ne'ebé prepara, maibé ba nanál sei natoon hela ne'ebé presiza uitoan tan para orsida atu gostu liután fali na'in mesak-mesak kompleta iha meza leten, ne'e ka? Oke, mais ou menus ita fó tan setengah ida. Oke, ne'e pas ona. Nia mós grosu ona, na'an tasak ona, i senoura, buat hotu ne'ebé mak ohin ita utiliza ba mollu ida-ne'e. Hotu-hotu tasak dodok di'ak ona, tanba liuhusi prosesu simmering. Agora grosu ona, ita bele para ona ho te'in, ita bele taka ita-nia ahi, para depois ita koko atu prepara plating, emprata halo didi'ak, hafoin mak ita oferese ba ita-nia maluk sira. Entaun, ha'u hakarak taka ona. Oke, prosesu te'in hotu ona, maibé seidauk remata, tanba ita presiza halo furak liu iha bikan leten, depois mak ita bele hatudu. Di'ak, agora ita haree took, se ita-nia batar kukus malirin ona, ita bele ko'a, para depois ita bele halo empratamentu. Sei manas uitoan, entaun ita bele hein pelumenus minutu 2 ka 3 hanesan ne'e, hafoin mak ita bele halo empratamentu. Di'ak, telespetadores, ita-nia batar kukus mós ita hasai ona. Mollu mós ita prontu hotu ona, agora ha'u tau iha ne'e. Agora ita halo emprata ka enfeita iha travesa sorin ne'e, para atu bele haree ninia aprezentasaun ka, ninia be narsá penampilan ne'e furak para bele atrai ema nia matan. Entaun ita halo narsá uitoan. Ita bele halo hanesan saida, bele tetek malu. Oke, telespetadores, produtu mak ne'e simples, maibé ninia sabór kapás i sabór Timor nian duni tanba ingrediente sira ne'ebé mak ita utiliza iha ne'e hotu-hotu produtu lokál, batar mós ita timoroan mak kuda, husi loes, na'an ne'ebé mak ita uza na'an karau lokál, ne'ebé ita hola mós iha fatin sira ne'ebé mak baibain sira oferese duni, fa'an duni sasán sira ne'ebé iha rai-laran nian. Ingredientes ne'ebé mak iha nutritivu tebes, iha karboidratu ne'ebé mak barak, entaun halo ita-nia fó forsa mai ita. Nune'e produtu ohin nian, batar kukus ho molho gostozu ka molho gostu ida-ne'e bele oferese ba iha pratus prinsipál ka main course. Telespetadores, ida-ne'e mak rezultadu produtu ohin nian. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia akompañamentu durante oras balu nia laran. Ami hein katak ita-boot sira kontinua hein programa Sabor da Timor. Hamutuk ita promove produtu lokál, nune'e bele lori menu Timor nian ba mundu hanesan mós lema GMN nian, ne'ebé mak lori Timor ba mundu. Dala ida tan, obrigada ba ita-boot sira, i adeus.